Helo, beth yw ynni cynaliadau? Ymenydd dafad dwi, a dwi yma i ddweud bod angen i ni roi'r gorau i losgi tannoedd ffosil, am ei fod yn cynhyrchu carbon dioxid, sy'n cynhyrchu byd yn ormod. Gormod o res, nid yw'n dda. Mae ynni'n cynaliadau yn ffordd dda o gael trydan bob dydd, gan ddefnyddio adnoddau naturiol, fel y gwynt, y haul a'r tonau. Cael ynni cynaliadau yn yr un ffordd ag ynni arall. Enghraifft, o ffermynnu haul neu wynt, i draws newyddion ac ffeilonau ac yna un tai. Helo, aderyn yw fy enw. Cyfaill dafad dwi. Dwi am esbonio sut y gall y tywydd effeithio a sut cawn ei trydain o'r grid cenedlaethol. Gwych yw paneli haul a thyrbiniau gwynt, ond beth oes haul na gwynt? Mae cael mwy nag un opsiwn yn golygu os nad oes un ar waith, gallwn defnyddio'r llall. Ni allwn ddibynnu ar haul na'r gwynt, ond mae'r llanw'n haws ei rhagweld. Felly gall ynni llanw y tonau a ddŵr ddiwel llu eu hangheuon. A beth am stormydd? Dyna pryd gall pethau'n troi'n beryglus. Yn 2024, yn ystod storm o'r enw Isha, rhaid oedd difodd rhai tyfiniau gwynt, ond mewn lleoedd arall gallai ynni gwynt gyflawni 53% o'r holl ynni i'r grid. Gall Mellt hefyd dorri'r cyflawniad a niwedio peilonau. Gall fod yn perygl i ni hefyd. Wwff, Max dwi. Dwi am ei esbonio sut y gall yn amddiffyn y grid, a ni rhag problemau fel mech. Mae peilionau'n diogelu'r trydan a denu mellt. Gallwn amddiffyn y peilionau gyda gwyfren sy'n rhedeg ar hyd brig yr rhwydwaith. Mae'r gwyfren yn dal y fechden, a'i anfon i lawr gwifrau copr yn diogelu'r llawr. Yn ei llafnau mae gan derbiniau gwynt, fel gludyddion tebyg, sy'n anfon y fechden drwy'r golofn ac yn diogelu'r llawr, ond gall mechden newidio'r llafnau, a rhaid ei treisio neu ei hanewyddu. Wrth i'r byd gynhesu, bydd perygl o fellt amlach, stormydd mwy a tywydd garw gwaith. Gallwn defnyddio ein trydan, drwy gael cybwysedd o wahanol ffyrdd o ynni cynaliadau, fel ynni gwynt, haul a llanw. Beth bynnag, mae'r tywydd yn ei wneud, bydd ein trydan ar gael o hyd.